Rongpharkong along thengpi kanghu achelong kenep long. Habit ingnar aso kelong. Ingnar keparu kangtonji aphan KSA pachini. Tumi pini amat Diphu Hithepi town araje kopuson. MAC Football Cup angdung kiti. Kardom, Birta Live pen neli birta thanbangpi Sami Suhena Timungpi, non birta angton pen arjupon ik tha. Non malom Assam Meghalaya ahoi Mukroh along soluk sodak atomon kejapjutje angko thengpi kanghu hangjo hanghai. Lapuson apor ahut patumi arni kangsam apor malom Hamren DFO Rajiv Ingti, Southern Range Forest Ranger Monsing Tisso lapen staff atum pen Rongpharkong pu adim along thengpi kanghu achelong jonni neplong chek pen Kheroni Southern Range Forest asai hem along an vandetlo pusi ningjepon. West Karbi Anglong pen Jairam Kathar report. আমি জিৰিকিলিং এৰিয়াত গোপন সূত্ৰৰ ৰেঞ্জাৰ ছাৰে আমাক পঠাইছিলে, ৰেঞ্জ অফিচাৰ ছাৰে। তাত গৈ পেলাই গাঁও এটা আছে জিৰিকিলিঙৰ পৰা ৰংফাৰকং বুলি, সেই গাঁওটোতে তাৰমানে মহ, এই এহাল মহটো তাৰমানে হেৰি কৰি ৰাখিছিলে, হেৰি কুন্দা ধৰিবৰ কাৰণে, টানিবৰ কাৰণে। আমি গৈ পোৱা দেখি মানুহবোৰ পলাই গ'ল। পলাই যোৱাৰ পিছত আমি মহটো তাতে ৰৈ থাকিলে, মহটো ধৰিবলৈ সক্ষম হ'লোঁ। এতিয়া বৰ্তমান মহ ইয়াত আপোনাৰ? আমাৰ ৰেঞ্জ অফিচাৰ কম্পাছতে আছে। Eastern Range Bokajan angkang Gandhipur Hanse arong along ejon habit ingnar aso longpon. Forest Department aphan birta pisi adim an palepon pen Borjuri Wildlife Rescue Center an selang aphan ponlo. Seta tovar ebeng achethe avedetlo pusi ACF Pranab Terang pachinipon. Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe report. Nagaland, Meghalaya, Hojai, Golaghat district kedai malom thengpi kanghu litpik anpinlo. Mukroh along ta thengpi keraikomji aphan pura karlitang Bidya Sing Lekthe apran damjuilo. Lasi laso aputhak KAAC Forest EM pen langchari dun akenangsot pusi KSA Lumding Bokajan District Committee amaiphu Raju Engleng pen pherangke athengno pangdakpon. Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe report. Kephan kardom ajarlo. Nelitum pini pherangke amei kephapon nangkok matangte, nangtumphan nangkehangpon alamthe abangke lapuson helo. Je Karbi Anglong forest matangte, Karbi Anglong athengpi aron re pen akaprek angtan a-state matangte a-district damlap. Lasi laso aputhak nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abangke nelitum akemangpon alamthe abangke lapuson helo, je la thengpi thengphrang abangke kanghon akenangsot apotsi lake raikomvek nangji. Lapen la non 2023 1 tarik pen abangke totally ladak Karbi Anglong angkangpi athengpi sitame bahera, but Karbi Anglong pen angtan ibeng ta kedamdedetji aphansi nelitum pini labangso pherangke athengno nelitum hangponlo. Lapen labangso along nelitum kachiningri ponji abangke lason helo, je ladak kanghu atum, la thengpi kanghu atum sitame dopik hangyang apotsi la Forest Department atum aphan tame nelitum ahin pen chiningri ponji abangke lapuson helo je ECF pen danglok, Ranger pen danglok, lapen CCF pen danglok, la beat officer atum an sitame labangso along kacherok tok pen kaike sitame alert kedodunji aphan la methang asai angdeng kacheklemji aphansi nelitum hangponlo. Lasi jongsi lapuson bonbe pulo tangte, ilitum kadokave tame theklonglo je West Karbi Anglong along sonson tame hadak la Mukroh pu adim along sitame hala Bidya Sing Lekthe, alangli sitame labangso thengpi kanghu atum pen kachepho pen ajok alangli sitame apran damjuilo. Lasi lapuson kavedetji aphan lapen la Karbi Anglong athengpi non kedamtang asengkan la thengpi thengphrang kerok lapen ajok arve kave pen rong arat atum sitame dak keduk kesung kachechak nang dopiklo. Hai kebai longle, sok kacho-e longle, lapuson hai bai apor sitame. Lasi dak Balipathar angkang along sitame lapuson hapre hapre ekdom bitan bitan lapuson si bap si vangse vangseklo. Lapen Hidipi apar along sitame lapuson si ekdom alongle kreng-ang kreng-ang lapuson si nelitum theklonglo. Jongsi lapuson athengpi rokbomlang, angtan pa-supply longbomlang pulo tangte labangso Karbi Anglong mo ke isi akesung krung akesiksak dak lapuson si nangklang rok pusi neli puthot ako Karbi Lo Charli Asong ahin pen chiningri pon thong tu la forest in-charge matangte forest IM aphan sitame labangso along initiative matangte kachelangdunji aphan si choningri ponlo. Tumi pini malom Diphu rongsopi arje kopuson nangli chini ma? Diphu rongsopi araje, ban pen akimi araje kelar asai KAAC a CEM Doctor Tuliram Ronghang pen bor-i sipsi klemlo. Bonta tumi pini angbong Diphu main market araje kopuson. Jongsi nanglitum pangthek thekthe le pute lomso apor nangli kedamlong, ajo alom chikimo tha konat kopusonsi kacheplang ma? Arboretum and Recreation Park athengno along kedamtang penang an arni pen laso alang tovarpi along kangbakri alamthe isi hini a news channel atum paklang-etlo. Bonta arpu kedo atum non anta kasolokji angring ave. Halapu Town Committee pen kekim tan main market along a building angsong nonhet pen pe hor ke-er abong disposal cups lapen plastic heihui ta abui abui si dolang. Komatsi lahai kelang nangji nangli chini ma? Organizations lapen authority atum aphong aphong Swachh Abhiyan, cleanliness drive lapen awareness asai kedeng pen kopi ko-an ale do nanglitum munthi ma? Penang an adim ke footpath alongsi gelamal bithip amat pedestrian atum motor kedam akrongsi kahelathu. Lapuson ta do, lahai alam rat atum pasilur piklo, bonta arpu kedo atum thangnat arki chibi bedet ke manghu nangkoklo puta rat kepasilur arjulong. Daldali pen Birta Live apherangke Abraham Tisso report. Borchang kepathu aklam along Singhason MAC Football Cup angdung kiti kepathu padopon. Rongnogor a FC pen Arthem Langso FC angbongsi pathuponlo. Rongnogor FC atum Arthem Langso FC aphan 3-0 goal pen paremponsi Rongnogor FC atum chepahaiponlo. Nong-e kepajir amei along KAAC EM Amarsing Tisso, VDC Chairman Kensing Bey atum chetongdun. Daldali pen Birta Live apherangke Abraham Tisso report. Asli kachingthornai Tuliram Ronghang sir. Pen Karbi Anglong non awe ni atum aphan state level kali, national level kali, international level an kepali aphan bor-ipik, labangso kabor-ipik ajoine a constituency tin along setame aningkan vang ta ball kepathu pedo nai pusi pedo penlo, pini abang final lo. Arthem Langso polling station pen Rongnogor polling station kepathu. Lapen nong-e pipon abang kehai aphan lakh isi, adun ko aphan ke suri pakai, lapen ada aphan ke la suri pakai. Ansose la Singhason arat setame kosonsi ove kimi atum international level an kele dunima lapen ke Himanta Biswa Sarma, Doctor Himanta Biswa Sarma, Chief Minister, setame ilitum Karbi Anglong aphan constituency tin along setame CM sir aphan tin khat pen a constituency tin along 10 koti, 10 koti along sports complex senam pen Karbi Anglong badminton along setame, athletic along setame international level an kele dun atum dolo lapen sports along setame jasemet pen ilitum a career abang cheselam pon un. Pini abirta lapu-an si ingtonpon-iklo, lang-ik bomtha Birta Live.